Halo bro, kali ini saya akan memberikan tutorial cara mengganti hard disk ke SSD. Laptop yang saya gunakan adalah Asus X441BA. Bawaannya masih hard disk ya bro. Ini masih pakai hard disk ya bro. Ini keterangannya dia pakai hard disk Toshiba, penyimpanannya 1000 GB. Nanti kita akan ganti ke SSD 256 GB. Kali ini SSD yang saya pakai adalah Viper Power Max. Ini SSD yang penyimpanannya 256 GB. Nah, kita lihat bawaannya isinya apa aja di dalamnya. Ini SSD-nya bentuknya kotak seperti ini, kosong, tapi di keterangannya dia garansinya 3 tahun. Dan garansinya ini replace ya, bukan di service. Peralatan yang kalian perlukan adalah obeng dan kartu seperti ini. Itu aja. Yuk kita buka. Nah, ini pengaitnya dibuka dulu. Kan dia posisi seperti ini, kita buka. Nah, baru dilepas. Ini tutup kembali, sama ini juga. Ini boardnya, tempat DVD, fan. Ini hard disk nih. Kita bongkar ya. Kita buka. Ingat-ingat ya, ada baut satu tadi. Nah, kunciannya seperti ini. Kita buka ya. Biar nggak lupa taruh sini. Loh, beling. Nah, sebenarnya pergantian hard disk ke SSD mudah sekali kok. Kalian bisa coba di rumah dengan mandiri, nggak perlu ke tempat servis ya nggak apa-apa. Yang penting beli SSD-nya aja. Ini seperti ini, posisinya jangan dirubah dulu. Kita taruh seperti ini dan kita ambil untuk SSD-nya. Nah, harus tempat yang sama, posisinya yang sama. Ini kita ambil harddisknya, kita rubah jadi SSD. Terus perlu dibaut semua enggak perlu. Baut cuman 1-2 aja di SSD-nya. Jangan semuanya. Enggak bakal rusak juga kok. Ini menurut saya ya, kalau kalian mau, oh bang, baut semua biar aman, terserah. Tapi kalau saya sih cukup 2, nah, nggak apa-apa. Itu. Oke, ini baut yang lebih kita pasang. Terus tadi jangan lupa baut yang untuk portnya tadi kita pasang juga. Dan kita tutup kembali casingnya. Jangan miring, ya harus lurus sesuai garisnya. Terus kita kunci seperti ini. Ini isolasi bisa dikembalikan lagi seperti ini, nggak apa-apa. Terus kita tutup.
Yuk kita pasang bautnya. Nah, ini sudah saya ganti ke SSD. Cara mengeceknya bagaimana? Nah, ini kita nyalakan dulu laptopnya. Tunggu loadingnya. Kita pencet ESC yang cepat. Enter setup. Klik enter. Nah, ini dia. Sudah terpasang. Sekian tutorial saya. Itulah caranya mengganti hard disk ke SSD di laptop Asus X441PA. Selamat mencoba ya untuk kalian yang punya laptop seperti ini.